Mae tirwedd Cymru wedi siaponi fel cenedl. Mae ei hangdir ysblennydd y bryniau a'r dyffrynnoedd yn ymddangos yn oesol. Ond dros y canrifoedd, fe gafodd y wlad ei trawsnewid yn llwyr, a gallwch archwilio hanes y newid hwnnw trwy prosiect Cynefin. Fe gafodd mapiau degwn Cymru eu creu yn yr 1840au, ac mae un map ar gyfer pob plwyf yng Nghymru fwy neu lai. Gyda'i gilydd, mae'r dogfennau hardd hyn yn creu darlun cenedlaethol Gymru ar gyfnod allweddol yn hanes ein cenedl. Mae prosiect Cynefin yn mynd ati i warchod, digido ac archwilio'r mapiau hyn mwyn sicrhau bod y drysorfa o wybodaeth sydd ynddynt ar gael i unrhyw un ar-lein am ddim. It's amazing that the tithe maps were made in the 1840s. It was a key time to the development of South Wales. We get the railway lines are coming through at that sort of point, so we're seeing it change from agriculture through to industry. Population explodes around those railway lines and around the mines that have been sunk going further into the South Wales valleys. You're just seeing so much evidence of activity and change. Mae'r mapiau'r degwm yn dangos rwydwaith y reilffordd yn dechrau ymlwybro ar draws y dirwedd, ond roedd yn wahanol iawn i'r rwydwaith ni ar gyfer teithwyr sydd mor gyfarwydd heddi. The railways were there to transport materials needed in industry like coal, iron ore, dolomite, bringing it to the works to make iron and later steel, but it also was there to transport coal to the docks. Arwainodd y cysylltiadau newydd hyn at newidiadau yn hanes llawer o drefi. Ymhen amser, byddai'r reilffordd sy'n dechrau'n ymddangos ar y mapiau hyn yn cysylltu dociau Caerdydd a diwydiannau glo a dir Merthyr. Maes o law byddai'r berthynas hon yn trawsnewid Caerdydd o fod yn dre fach yn y 14th ganrif ar 15 i fod yn brif ddinas Cymru. When you look at the tithe map and you look all the way through to modern day maps, you've got so much that is consistent. You've got properties that were there throughout that period. The field patterns are still exactly the same. Tracks running through the sort of hillsides are the same. And so you can really imagine people on the same paths that you now walk. Mae prosiect Cynefin yn digido'r mapiau fel ei bod ar gael i bawb. Yn ychwanegol at hyn, rydym yn gweithio gyda gwirfoddolwyr ar draws Gymru i gatalogio'r wybodaeth ar y mapiau, fel bod modd i bobl ei chwilio'n hawdd. Trwy gwirfoddoli gyda Cynefin, chi'n helpu ni i wneud cysylltiad rhwng y gorffennol a'r presennol. Yn ogystal â hynny, chi'n datblygu sgiliau ar y cyfrifiadur hefyd, ac yn adeiladu gwybodaeth am hanes mapiau degwm, am hanes Cymru a hanes lleol hefyd. Ac yn mwy na dim byd, fi'n meddwl, chi'n cael y teimlad eich bod chi yn cyfrannu at prosiect treftadaeth cenedlaethol. I've put quite a lot of hours into volunteering on Cynefin. And so often you're doing it and you come across really interesting little asides. Like I was looking at the Abergavenny maps and I'm going back and forward in time and seeing how the area around where I live has changed so much, so that's like a little bonus. Gallwch hithau helpu prosiect Cynefin i ymchwilio i hanes Cymru trwy fynd draws i'r gwefan cynefin.cymru. Ymunwch â ni nawr a dechreuwch ar eich taith trwy hanes a threftadaeth tirwedd Cymru.